Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala wa bi sanadina al-muttasil ila al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana al-muslimin bi ulumihi fid daraini, amin. Bi sanadihi qala, wa qala ta'ala, wa ammal ahadits. Wa qala ta'ala, anjayna alladzina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladzina zalamu bi'adzabin ba'isin bima kanu yafsuqun. Wal ayatu fil babi katsiratun ma'lumah. Wa qala ta'ala, bân adhâbu Allah Ta'ala, anjayna alladzina yanhauna 'anis su'. Nyalamettaghi sapa sèngko' Allah dâ' ka orèng-orèng sè nyegghâ sapa alladzina 'anis su'i dâri kajhubâ'ân, wa akhadna alladzina zalamu, bân nyèksa sapa sèngko' dâ' ka orèng-orèng sè kanèyajâ sapa alladzina bi'adzabin ba'isin, kalabân sèksa sè sanget jhubâ', bima kanu yafsuqun, kalabân sabâb bhârâng kanu sè bâdâ sapa orèng bânnya' yafsuquna, arèya fasèk sapa orèng bânnya'. Wal ayatu fil bab katsiratun ma'lumah. Artèna bânnya'-bânnya' ayat fil bab, è dâlem bab, katsiratun ma'lumah, panèka bânnya' ma'lumatun sè èkaonèngè. Ayat panèka toron nerrangaghi tentang Ashabus Sabti. Ashabus Sabti èngghi panèka ommaddhâ Nabi Allah Daud alaihi salatu wassalam, sè ka'dimma neng è zamanna Nabi Allah Daud alaihi salatu wassalam, ponapa nyamana, arè, jhâ' sakèng samangkèn arè Jum'at, jhâ' sakèng neng ommaddhâ Kanjeng Nabi panèka arè Jum'at, neng ommat ka'dissa' arè Sètto. Dhâddhi, bilâ dâpa' ka arè Sètto, orèng panèka ta' èkèngèngaghi aktivitas, ta' èkèngèngaghi alako, ta' èkèngèngaghi pan-ponapan, khusus saarè, saarè bhenteng ka'dinto khusus kaangghuy aibâdâ. Dhâddhi, jhâ' sakèng neng è zaman Kanjeng Nabi panèka arè Jum'at. Dhâddhi, libur, ya kan. Libur, orèng ka masjid sadhâjâ. Pas neng è arè Sètto panèka ibtila, cobâ'ân dâri Allah Ta'ala, bilâ arè Sètto, è sa'at panèka, neng è ommat panèka, panèka kalakowanna orèng, nya'-bânnya'an orèng alako dâ' ka tasè'. Alako dâ' ka tasè'. Ibtila, cobâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilâ arè Sètto panèka, pas bânnya' jhuko'. Bânnya' jhuko' luar biasa. Bilâ salaènna arè Sètto, pas sobung jhuko'. Panèka kan jelas, ampon jelas cobâ'ân dâri Allah Ta'ala. Soalla mènabi salaènna dâri arè Sètto, pas sobung jhuko'. Dhâddhi orèng ommat è bâkto ka'dinto taghyur. Dhâddhi taghyur pas bânnya' sè ngala' jhuko' sampè' masjid kosong rè kana. Dhâddhi sobung sè abhâjângnga ka masjid. Pas orèng sè ngala' jhuko' panèka amacem duwâ'. Bâdâ sè langsung ngala' jhuko' neng è arè Sètto kalabân terang-terangan. Bâdâ sè ahelah, ta' ngala' neng è arè Sètto. Dhâddhi, neng è arè Jum'at panèka ngoro' neng è pantai, neng è pèngghirra tasè', ngoro' beddhi. Ngoro' beddhi, dhâddhi mènabi arè Sètto, aèng panèka sorong, ngèbâ jhuko' bânnya', pas jhuko' panèka tacabbhur ka dâlem, ponapa? Ka dâlem jhurâng panèka. Pas èkala' arè Ahad. Dhâddhi panèka menghindari dâri arè Sètto. Polana ca'èpon Allah Ta'ala kan nyegghâ arè Sètto. Panèka ahelah. Panèka bâdâ duwâ' macem. Sè duwâ' macem panèka sadhâjâ padâ èsèksa bân Allah Ta'ala. Dhâddhi, sè salamet karo sèttong sè ta' ro'-noro' pan-ponapan. Ta' noro' ngala', èngghi ta' noro' ngoro' jhurang, panèka salamet. Dhâddhi, bâdâ tello' pantan rèya kan berarti. Sèttong langsung ngala' secara langsung arè sèttong, pas nomer dua, èngghi panèka ngoro' jhurang, pas nomer tello' ta' ro'-noro', ta' la'-ngala', ta' ponapan. Dan sè salamet panèka karo sèttong. Sè ponapa nyamana? Sè ta' ro'-noro'. Pas orèng sè ta' ro'-noro', orèng sè ta' ro'-noro' panèka jhughân amacem. Bâdâ sè nyegghâ. Ella jhâ' kala', ella jhâ' kala'. Ajâriyâ kan Allah Ta'ala marè adhâbu, pakon jhâ' kala', pakon mangkat ka masjid, ila akhirih. Pas bâdâ sè neng-enneng. Ta' nyoro, ta' alanglang. Bâdâ sè alako. Dhâddhi, panèka jhughân bâdâ tello' macem jhughân. Sè èterrangaghi kalabân ulama secara ittifaq, secara kapetthok sadhâjâ tadâ' kakhilafan, panèka sè nyoro, sè nyegghâ, ella jhâ' kala' nyoro rèkana mangkat ka masjid, panèka sè salamet. Panèka sè maksod dhâbu, "Tsumma wa anjaynal ladzina yanhauna 'anis su'." Pas sè ngala' panèka ampon la jelas èsèksa bân Allah Ta'ala. "Wa akhadnal ladzina zalamu bi'adzabin ba'isin bima kanu yafsuqun." Sè neng-enneng ta' nyoro, ta' alanglang, panèka èkakhilafin bi' ulama. Bâdâ sè adhâbuwâghi salamet. Bâdâ sè adhâbuwâghi panèka jhughân èsèksa. Dhâddhi bâdâ tello' pendapat, bâdâ tello' macem sè ngala', bâdâ tello' macem sè nyegghâ, bâdâ tello' pendapat sè èsèksa bân sè ta' èsèksa. Dhâddhi, sè jelas ta' èsèksa, sè jelas nyegghâ. Ella jhâ' kala', ella jhâ' kala'. Sè jelas ngalakonè panèka èsèksa. Èsèksana panèka kalabân ponapa? "Faja'alahum qiradatan wa khanazir." Èsèksa bân Allah Ta'ala èpadhâddhi mothak bân bâbi. Asbahu, è bâktona lem-malem, panèka ghi' dhâddhi manossa, ghi' pagghun biyasa orèng manossa. Pagi ghu-lagghu ètemmo dhâddhi mothak. Ètemmo dhâddhi cèlèng, bâbi. Mothak asli, cèlèng asli. Pas ta' bisa ca'-ngoca', èngghi pas dhâddhi mothak. Èlang pasanan sadhâjâna sè bisa ca'-ngoca', sèngko', bâ'ân, ila akhirih, sobung pon. Dhâddhi pas dhâddhi isyarana, dhâddhi ponapa? Dhâddhi cacana mothak. Coma, mothak bân bâbi. Coma sè dhâddhi mothak bân bâbi panèka onèng dâ' la-bhâlâ sè ta' èpadhâddhi mothak bân bâbi bân Allah Ta'ala, sè ghi' dhâddhi manossa. Sè dhâddhi manossa ta' onèng amponan. Jhâreng ampon mothak. Dhâddhi ketika dhâddhi mothak bân ketthang ponapa bhârâng, sè èntarè bân la-bhâlâna, sè mothak bân sè bâbi panèka entar dâ' ka la-bhâlâna. Entar yastarhim, artèna, ponapa nyamana, mènta bellas. Dhâddhi panèka buru èkaonèngè, ètanyaè, "Bâ'ân fulan?" "Ongghu." Dhâddhi mon sè ta' sapanèka, ta' èpangghi, bhunten. "Bâ'ân fulan?" "Ongghu." "Bâ'ân fulan?" "Ongghu." Subhanallah. Lha, hal panèka ommaddhâ Kanjeng Nabi salamet. Bi barakati nabiyyina, kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ommaddhâ Kanjeng Nabi salamet dâri obâ-ropah. Dhâddhi, ommat-ommat lambâ' panèka manabi bâdâ kasala'an sakonè', ya obâ-ropah bân Allah Ta'ala. Ya obâ-ropah mothak, ya obâ-ropah cèlèng, bâbi, ya obâ-ropah bâto. Dhâddhi bâto panèka. Dhâddhi panèka bâdâ naudzubillah, naudzubillah, naudzubillah. Naudzubillah, panèka sangat keji, sangat keji. Sangat-sangat keji. Bâdâ orèng, naudzubillah. Panèka ghi' zaman lambâ', zaman sabellunna Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng, naudzubillah, sangat keji panèka. Panèka pas azina neng è dâlem Ka'bah. Maso' ka Ka'bah, pas azina neng è dâlem Ka'bah. Panèka èobâ ropa bân Allah Ta'ala, èobâ ka bâto. Nyamana Isaf bân Nailah. Sè lakè' panèka Isaf, sè binè' panèka Nailah. Panèka èobâ ropa pas dhâddhi bâto. Dhâddhi panèka, Isaf bân Nailah panèka saamponna orèng maso' dâ' ka dâlem Ka'bah, ghellâ' bâdâ orèng maso' ka dâlem Ka'bah. Ma' ta' war-kalowar. Ta' war-kalowar. Akhèrra èpaso'è. Sampon èpaso'è, ternyata ampon dhâddhi bâto. Dhâddhi èpakalowar sareng orèng. Pas panèka Isaf bân Nailah, ponapa nyamana, bân kaomma rè kan, bân kaomma sè Isaf panèka èsabâ' neng è Ghunong Sofa. Sè Nailah panèka èsabâ' neng è Ghunong Marwah. Maksod dâri tojjhuwân èsabâ' panèka kaangghuy dhâddhi ibroh. Kaangghuy dhâddhi orèng ngala' ibroh, ngala' parèngeddhân. Dhâddhi ketika Ghunong Sofa bân Ghunong Marwah panèka kan èseddhi'in Ka'bah, neng Makkatal Mukarramah. Dhâddhi ketika orèng atawaf, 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 pas kalowar dâri patawafan, lèbât dâri Ghunong Sofa, nangalè endâ' ka bâto Isaf panèka. Adhu, arèya orèng sè azina. Lèbât dâri Marwah, nangalè endâ' ka Nailah. Nailah panèka, adhu, arèya orèng sè azina. Èobâ ropa bân Allah Ta'ala dhâddhi bâto. Pas saamponna, ma'a tamadi zaman, saamponna lanjhâng zaman, artèna ampon kalèbât dâri pan-bârâmpan taon, pan-bârâmpan polo taon, panèka pagghun èsabâ' neng è Ghunong Sofa bân Ghunong Marwah. Saamponna, begitu ponapa nyamana, ma'a tamadi zaman, rèken artèna saamponna lanjhâng zaman, ternyata orèng aobâ. Orèng manossa neng è zaman panèka aobâ. Aobâ dâri ibroh pas ghâgghâr ka ngaghungaghi dâ' ka panèka. Saamponna bânnya', bânnya', bânnya' orèng kafir, orèng kafir, orèng kafir, orèng kafir, nyembhâ arca, nyembhâ arca, nyembhâ arca. Pas panèka jhughâ èsembhâ. Dhâddhi panèka, arca panèka kan, rèken bâto. Èngghi aropa manossa pagghun. Dhâddhi panèka èsembhâ. Mènabi sa'i neng è Makkatal Mukarramah sebelum Islam dâteng, sebelum Kanjeng Nabi èotos, orèng panèka ampon ahajji. Lakar ampon ahajji, tapè ahajji ghi' menurut syariat masing-masing. Ghi' orèng musyrik jhughâ ahajji. Dhâddhi, lastarè atawaf, tawaf, tawaf. Asa'i panèka, wah, èosap. Èosap sè arca Isaf panèka. Bilâ dâpa' dâ' ka Marwah, èosap sè arca Nailah panèka. Dhâddhi panèka asalla èngghi èsabâ' kaangghuy dhâddhi ibroh, kaangghuy dhâddhi parèngeddhân. Tapè justru saamponna zaman ampon lanjhâng, ampon aobâ, pas èaghungaghi. Saamponna èotos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saamponna dâteng Islam, pas èghujur, èbuwâng panèka sè arca Isaf bân arca Nailah panèka. Panèka asalla manossa. Allah Ta'ala noronnaghi ayat, "Inna as-Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yattawwafa bihima. Wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim." Dhâddhi, È sa'at panèka orèng Islam sè ghi' buru, ghi' Islam panèka ghi' anyar, ya, karena dhâddhi lastarèna tawaf pas ponapa asajâ berrâ' sè asa'èya. Polana ghi' zaman jahiliyah, orèng asa'è panèka sambi ngosap arca Isaf bân arca Na'ilah panèka. Dhâddhi sè asa'èya tako' pas andi' kakalèrowan, tako' pas dhusa bân samacemma. Allah Ta'ala noronnaghi ayat dâ' Kanjeng Nabi, "Innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha 'alaihi ayyattawwafa bihima." Safa, Ghunong Safa bân Ghunong Marwa ajâriyâ sala sèttong syiar-syiar Allah. Sapa orèng sè hajji atabâ omroh, ta' dhusa jâ' alèng-lèng neng è Ghunong Safa bân Ghunong Marwa. Artèna, terrossaghi asa'è, jâ' angghep dhusa. Karena jârèya zaman-zaman lambâ' ghi' zaman tadâ' Islam, bân karena ghi' zaman Islam ghi' ta' dâteng, ajâriyâ orèng ngosap arca. Satèya la tadâ' lan. Dhâddhi ka'dinto, ponapa nyamana, ommat lambâ', ommat sabellunna Kanjeng Nabi, panèka berrâ'. Maka dâri panèka, "Rabbana la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana. Rabbana la tahmil 'alaina isran." Isran panèka artèna thiqalan. Ya Allah, la tahmil 'alaina, jâ' pèkolaghi dâ' ka abdhina isran, kaberrâ'ân, kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina, akadhi ajunan sè mèkolaghi dâ' ka ommat-ommat sabellunna abdhina. Ommat sabellunna Kanjeng Nabi panèka, lamon bâdâ orèng ngalakonè dhusa, panèka, masya Allah, berrâ' sara. Lamon bâdâ orèng ngalakonè dhusa, dhusa-dhusa rajâ panèka sè maksod. Panèka asbaha wa maktubun 'inda babi darihi fulan. Panèka bilâ pagi ètemmo atolès neng è adâ'na labângnga. Kalabân tolèsan kudrah. Tadâ' orèng sè nolès, tadâ' ponapa, ètemmo atolès dhibi'. Fulan ngalakonè rèya. Fulan azina, fulan matè orèng, fulan orèng, orèng, orèng kabbhi ta' bisa ètotop, bhunten. Dhâddhi panèka langsung atolès kalabân qalamul qudrah, kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè makon malaèkat ila akhirih. Dhâddhi panèka berrâ'. È zaman samangkèn hatta orèng ngalakonè dhusa rajâ ta' ponapa, sobu. Mon ta' kèng mujahir dhibi', rèken mon ta' kèng mapeddhâng dhibi', ghi sobung. Pas è zaman lambâ', lamon ompamana kalambhi panèka èkennèng najis, panèka ta' bisa èsoccè'è. Dhâddhi sanajjhân èsoccè'è aèng tasè' pagghun najis. Dhâddhi mon kennèng najis, panèka èketthok, èghuntèng. Lamon ompamana bânnya', èngghi buwâng. Pas ghanimah manabi aperrang, arta rampasan ghanimah panèka, panèka ta' èkaandi'. È zaman Kanjeng Nabi èkaandi'. Dhâddhi arta ghanimah, artana orèng kafir sè ampon lastarè aperrang, pon èpakompol, èpakompol, èkaandi' orèng Islam. Ponapa bhâi? Romana, motorra, kabbhi sadhâjâna pokok arta ghanimah. È zaman lambâ' panèka, manabi lastarè aperrang, arta ghanimah panèka èpakompol èsabâ' neng è tengnga lapangan. Èsabâ' è tengnga lapangan, pas toron apoy dâri attas langngè'. Èngghi Allah Subhanahu wa Ta'ala sè matoron panèka. Dhâddhi toron apoy dâri attas langngè', èkello' èobbhâr sadhâjâ ampon panèka berarti èkatarèma. Sobung ta' mèlo, bhunten. Dhâddhi kèng karo coma pèra' aperrang malolo rèken ta' mèlo ghanimah. Dhâddhi panèka sadhâjâna è zaman Kanjeng Nabi, è ommaddhâ Kanjeng Nabi panèka sadhâjâ ta' tèbâ sapanèka. Bi barakatih, kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi panèka bâdâ neng è dâlem hadis, karè terrangaghi, neng akhir zaman bhâkal akompol sakalompo' dâri tang ommat neng è bâkto malem, tangdhâng nabbhu alat-alat musik, ngènom khamr, bân bidu'na, pas manjheng sobbhu èobâ bân Allah Ta'ala dâ' ka mothak bân cèlèng. Ghânèka bâdâ è dâlem hadis. Dhâddhi, neng è akhèr zaman, dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâkal akompol sakalompo' dâri tang ommat, atangngè malem, ajogèt-jogèt, atangdhâng, kalabân bidu'an-bidu'na, kalabân nabbhu alat-alat musik, kalabân ngènom khamr, ètemmo ghu-lagghu ètemmo. Panèka ca'èpon sè ulama, "Asbahu wa qad musikhu qiradatan wa khanazira." Manjheng sobbhu, sarana sobbhu èobâ ka ketthang bân cèlèng bân Allah Ta'ala. Panèka ca'èpon sè ulama, èobâ ka mothak bân cèlèng secara ma'nawi. Dhâddhi, mon robâna pagghun, salamet. Pagghun salamet dâri obâ-robâ. Dhâddhi, secara ma'nawi kadhi ponapa? Akhlakka pas aobâ akadhi akhlakka cèlèng. Akadhi akhlakka bâbi. Akhlakka pas aobâ akadhi akhlakka mothak. Dhâddhi panèka jam'an bainal ahadits, ngompollaghi antarana pan-bârâmpan hadis, karena panèka ommaddhâ Kanjeng Nabi salamet dâri panèka. Dhâddhi, alhamdulillah, bhâdhân kaulâ bânnè pèlèna bhâdhân kaulâ dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Tapè ampon kasokan Allah Ta'ala, alhamdulillah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Antum hazzi minal umam, wa ana hazzukum minal anbiya." Engko' bâgi'na bâ'na dâri para anbiya, bâ'na bâgi'na engko' dâri ommat. Bânnya' fadilah-fadilah sè èparèngaghi dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnya'. È antarana ommaddhâ Kanjeng Nabi panèka dâ'-pendâ' omorra. 60, 70 panèka ampon. Nya'-bânnya'an. Nya'-bânnya'an ampon 60, 70. "Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in." Nganyèna ommat sèngko' èanyè rè kan, tinggal-tinggal, Pak, matè rè kan, antarana 60 bân 70. Panèka sè biyasa ampon. Bâdâ sè 30, bâdâ sè 15, bâdâ sè 10, bâdâ sè ghi' buru lahir, bâdâ sè sampè' 100, 125, tapè nya'-bânnya'an 60. Tapè panèka ghânjhârânna amalla nyapo' dâ' ka orèng sè lambâ' omor 400, 300 taon, ila akhirih. Nyapo'. Dhâddhi, sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Parompamana tang ommat bân ommat-ommat sè lambâ', arèya padâ kalabân orèng alako dâri pagi sampè' dâ' ka dhuhur." Dâri pagi sampè' dâ' ka dhuhur, ajârâ bân orèng sè malako èberri'in pèssè sadinar. Endâ' ongghu. Pas orèng Yahudi, dâteng orèng Nasrani, alako, parompama'anna jârèya padâ bân orèng sè alako dâri dhuhur ghân asar. Èberri' sadinar. Endâ' ongghu. Parompama'anna tang ommat dâri asar ghân maghrib. Sakonè' bâktona. Pas èberri' 2 dinar. Dhâddhi panèka dua kali lipat. Èberri' 2 dinar. Pas ommat sè lambâ' sè alako dâri pagi ghân dhuhur, dâri dhuhur ghân asar, panèka nuntut. Nuntut dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Adhu, Ghustè, panèka abdhina alako dâri pagi sampè' ghân dhuhur èberri' sadinar." Terros, sè ka'ènto, abdhina jhughâ dâri dhuhur sampè' ghân asar èberri' sadinar. Terros, ka'ènto dâri asar ghân maghrib èberri' 2 dinar. Ka'ènto dâ' remma ka'ènto? Allah Ta'ala adhâbu, "Engko' apa pernah ngorangè dâri sadinar sè la sepakat jhânjhi engko' bân bâ'na?" Èngghi bhunten. Ya wis. Engko' sè alako dâri dhuhur ghân asar, apa ngorangè dâri sadinar? Èngghi bhunten. Ya wis. Engko' la aberri' dâ' ka bâ'ân apa saperti sè la èkasepakatè engko' bân bâ'ân. Sè arèya jârèya kèya. Sè arèya, "Dzalika fadli utihi man asya'." Jârèya kaotama'anna engko', engko' aberri' dâ' ka orèng sè bâ'ân ta' bisa nuntut. Karna engko' la sepakat bân bâ'ân, kan? Èngghi. Dhâddhi, "Wa ma zalamtukum," engko' ta' ngazalimin dâ' ka bâ'ân. Karna engko' ta' pernah ngorangè dâri sadinar sè la dhâddhi kasepakadhân. Anapun arèya maka arèya tang kaotama'an. Dhâddhi, masya Allah, ommaddhâ Kanjeng Nabi panèka bânnya'-bânnya' fadilah-fadilah. Lamon ompamana orèng panèka neng è bâkto bulân Ramadan, tangè sabbhân malem, aibâdâ dâ' ka Allah Ta'ala, panèka karna ampon mesthè teppa' dâ' ka Lailatul Qadar. Di Lailatul Qadar panèka, atabâ atangè molaè dâri tangghâl 21 sampè' ghân ka budi. Karna Lailatul Qadar panèka, sè mu'tamad èngghi panèka molaè dâri ghânjil. 21, 23, 25, 27, 29. Nèka pon la tangè terros samalem. Maka panèka teppa' dâ', mènabi teppa' dâ' Lailatul Qadar panèka, aibâdâ neng è bâkto panèka lebbi bhâghus, bânnè padâ, lebbi bhâghus. Lebbi bhâghus dâri 1000 bulân, 80 taon lebbi. Lebbi bhâghus polè mala. Dhâddhi, lamon umpama maca Al-Qur'an sajuz, padâ kalabân maca Al-Qur'an sajuz è dâlem zaman 80 taon lebbi. Lamon umpama maca Qur'an terros sampè' ghân maca Qur'an, maca shalawat, morok, ila akhirih. Dhâddhi, orèng-orèng sè kèyaè-kèyaè sè hataman è Jhâbâ ka'dissa' sampè' ghân malem tellasan. Dhâddhi, samponna mesthè teppa' dâ' ka Lailatul Qadar. Dhâddhi, seakan-akan molang, seakan-akan asadaqah èlmo. Panèka selama 80 taon lebbi. Mon pas sabbhân taon sapanèka, 80 taon panèka khairun min alfi syahr. Panèka ghi' laèn fadilah, fadilah, fadilah laèn-laènna polè. Hatta orèng kafir panèka mèlo barokana Kanjeng Nabi. Mè' sapanèka, orèng kafir èpasenneng bân Allah Ta'ala neng bâkto dhunnya. Saamponna matè èsèksa. Sampè' ghân bilâ? Abadal abidin, ros-terrosan. Tapè molaè èsèksa, molaè ghân matè. Dhâddhi matè ghân samaga sampè' terros sampè' ka arè kiamat, terros sampè' ka budi. Orèng kafir è zamanna Kanjeng Nabi èsèksa molaè ghân samangkèn. Orèng kafir neng zaman Nabi Adam èsèksa molaè ghân maso' kobhur sampè' ka arè kiamat. Panèka kan lebbi lanjhâng sèksana orèng kafir sabellunna. Dhâddhi, hatta orèng kafir mèlo barokana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga. Èngghi panèka, èsèksana lebbi pendek. Dhâddhi, orèng kafir panèka, subhanallah, apapun ghurinengnga orèng kafir panèka tettep, ponapa? Tettep al-wabal alaihim. Tettep kaèna'an èkaandi' orèng kafir, karogiyan èkaandi' orèng kafir, kakala'an èkaandi' orèng kafir. Orèng Islam tettep sè ngaollè kamorja'an, kamennangan, ila akhirih. Panèka lamon ngabâsaghi dâ' ka hakikat. Ngabâsaghi dâ' ka hakikat. Sabâb orèng Islam mènabi ècapo' musibah, jangankan èpatè'è fi sabilillah, jangankan sampè' èpatè'è neng è bâktona aperrang fi sabilillah, akadhi sè terjadi zaman samangkèn neng è Falastin. Jangankan panèka, ècapo' cocco' dhuri bisaos, panèka ampon ollè ghânjhârân. Hatta syaukatu yusyakuha. Ècapo' dhuri, lamon sabbhâr, ollè ghânjhârân. Sedangkan orèng kafir, ècapo' dhuri, ècapo' cocco', ècapo' èpatè'è bân samacemma. Wala ollè pan-ponapan, ollè naraka. Dhâddhi, lamon abâli dâ' ka hakikat, pagghun orèng Islam panèka pagghun sè mennang. Kamennangan orèng Islam panèka èngghi bâdâ duwâ' macem. Bâdâ hissiyan wa ma'nawiyan. Mènabi secara ma'nawiyan tettep ta' aobâ, pagghun. Pagghun terros. Mènabi secara hissiyan, artèna secara kenyataan, bisa-bisaos panèka ta' diraih. Bisa-bisaos kala. Kala secara zahir, tapi secara hakikat pagghun mennang. Sabâb neng zaman Kanjeng Nabi, zaman Kanjeng Nabi jhughân sapanèka. Kanjeng Nabi jhughân mengalami kekalahan. Neng perang Uhud, kala. Jadi ta' harus mennang terros, bhunten. Tapè kekalahan panèka ta' dhâddhi kasurudhânna umat Islam, bhunten. Sabâb umat Islam panèka bâdâ è samarèna panèka bâdâ kaodi'ân sè lebbi samporna, bâdâ sowarghâ. Jadi, panèka jawaban tentang apa-napa. Apa-napa nyamana? Keberikan Falastin, kan. Apa-napa Falastin? Mè' ta' ghellem-ghellem mennang. Jawabannya secara simpel bisaos, mennang pagghun hakikatta. Adapun secara zahir, maka panèka ngabâssaghi dâ' ka secara zahir. Secara zahir, umat Islam neng Falastin ghi' lemah. Alat perrangnga sakonè', tadâ' pan-ponapana, sedangkan mosona ka'dissa' ampon lengkap sadhâjâna. Maka secara zahir ghi' kala. Padâ kalabân è zaman Fir'aun. È zaman Fir'aun nèka umat Islam ghi' kala karena alat paperranganna sakonè'. Sedangkan Fir'aun bân kaumma panèka 2 juta. Bân ghenna' kalabân alat paperrangan, alat paperrangan. Sedangkan umat Islam karo 200.000. Alat perrangnga jhughân tadâ' ghi. Mon secara zahir panèka ta' dhâddhi masalah, karena secara zahir panèka bisa-bisaos hatta neng zaman Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi panèka neng perang Uhud, ghi Kanjeng Nabi mengalami, bân para sahabat mengalami kalah. Tapè panèka ta' dhâddhi surut. Pagghun, semangat pagghun. Bân panèka sèttong ladang kaangghuy syuhada, kaangghuy orèng matè-matè syahid. Dhâddhi panèka sèttong kasempadhân rajâ kaangghuy matè maso' sowarghâ, maso' sowarghâna Allah. Èngghi panèka teppa' panèka, pon. Panèka sè matè-matè sè teppa' èngghi panèka. Teppa', teppa' parjuwangaghi Islam bân di ila'i kalimatillah. Subhanallah. Panèka è zaman samangkèn ampon lebbi 4.000 orèng Falastin, 4.500 ampon sè atinggal. Sementara dari pihak Israel sakonè' namong sekitaran 1.000, 1.500. Èngghi karena èngghi secara zahir ampon panèka. Jhâ' sakènga èngghi bersatu, masya Allah, umat Islam. Mungkin sakejjhâ' ampon lastarè ampon. Tapè, tan-tarètan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè bâdâ neng Falastin panèka ta' surut, bhunten, ta' gentar sanajjhân. Bahkan bhunga panèka. Bâdâ orèng lakè binè, sè binè panèka dhâddhi perawat. Dhâddhi perawat, perawat. Pas ngèdhing kabhâr jhâ' sè lakè panèka matè neng medan peperangan. Pas kalowar panèka bân kalambhi anuna, kalambhi potè, kalambhi kadhi bidan ka'dissa'. Kalowar aca'-lonca' bhunga. Tang lakè matè syahid, tang lakè. Masya Allah, subhanallah. Tang lakè matè syahid. Aghellâ' ka ana'na, masya Allah. Panèka iman. Iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènabi ampon maso' dâ' ka dâlem atè, maka panèka ta' dhâddhi surut. Subhanallah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ sebagai umat Islam sè ta' dhugghâ, abhânto adâ' ka'dissa' ghi' ta' dhugghâ. Coma bâdâ perbhântowan sè tettep bisa dhugghâ, èngghi panèka du'a. Dhâddhi neng ka'dimma-ka'dimma kasempadhân adu'a. Mabâdâ qunut nazilah. Panèka jhughân insyaallah èparèngè ghânjhârân bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè rajâ jhughân insyaallah. Karna "Man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum." Sapa orèng sè ta' aghâtèyaghi dâ' ka urusanna orèng Islam, maka jârèya bânnè tamaso' golongan orèng. Insyaallah manabi umpamana noro' adu'aaghi, insyaallah. Sanajjân umpamana la ta' padâ bân orèng-orèng sè matè syahid secara persis, mè' bârâkadhân, yulhiqunallahu bihim, mè' pola apa? Èsosolaghi bi' Allah Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè ampon atèngghâl matè syahid neng ka'dissa'. Dhâddhi ka'dinto ponapa ajâwâb tentang pertanyaan-pertanyaan sè kemungkinan bâdâna neng è dâlem saat-saat samangkèn. Apa-napa Palestina, ma' ta' ghellem-ghellem mennang, ta' ghellem mennang, ghi, secara zahir bisaos. Karena secara zahir, orèng Palestina ghi sakonè' alat perrang aèna. "Wa tasyabahat qulubuhum." Bân panèka ampon biyasa mulai dâri zaman lambâ'. Fir'aun, zaman Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah. "Qutila ashabul ukhdud, an-nari dzatil waqud, idh hum 'alaiha qu'ud, wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud." Èlaknat ashabul ukhdud, orèng sè aghâbây jhurâng. Rato panèka, rato panèka jahat sara, aghâbây jhurâng. Sampè' 44 kilo. Orèng-orèng mukmin sadhâjâ ècabbhur ka dâlem jhurâng panèka pas èobbhâr. Sampè' apolowan èbu orèng-orèng mukmin sadhâjâ èobbhâr. Ghi mennang secara zahir, mennang. Karena panèka lakar andi' kakobâsaan. Tapè mon kamennangan sè hakiki, sè hakikat, orèng sè matè neng dâlem jhurâng ka'dissa', karena ka'dissa' langsung sowarghâ. "Qutila ashabul ukhdud, an-nari dzatil waqud." Èlaknat orèng sè andi' jhurâng an-nar, apoy, dzatil waqud, ngobbhâr. Subhanallah. Sampè' è bâkto panèka bâdâ orèng binè' ghi' bhuru lahir ana'na. Ghi' bhuru lahir ana'na, èsoro kafir, ta' endâ' kafir. Nyembhâ ana'na. Soro maso' dâ' ka dâlem jhurâng bân sè rato panèka. Fataqa'asat, pas nyorot sè embu' panèka. Nyorot sè embu' panèka bânnè tako' sè matèya èobbhâr. Sakèng kèr-pèkkèran ka ana'na. Iyâ engko' matè ta' arapa, tapè tang ana' dâ' remma jhâ' rèng ghi' kana' ghi' ta' andi' dhusa. Ana'na panèka ngoca' sè ghi' kana', sè ghi' bhuru èembhân, ghi' bhuru èlahèrraghi. Kalabân kodratna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân kakobâsaan Allah Ta'ala. Ngoca', "Embu', ta' osa nyorot, Embu'. Maso' panjhennengngan." Panèka tamaso' takallama fil mahdin nabiyyu Muhammadun, tamaso' 13 orèng na'-kana' sè bisa acaca ghi' è bâkto bhâji'. Panèka tamaso'. Dhâddhi bâdâ na'-kana' kènè' ghi' ta' onèng acaca, panèka acaca kalabân sabâb mukjizat, kalabân sabâb kakobâsaan Allah Ta'ala. È antarana èngghi panèka. "Wa tiflun ladal ukhdudi yarwihi Muslimu." Dhâddhi panèka na'-kana' kènè' teppa'an ladal ukhdud neng è bâktona jhurâng, ècarèta'aghi kalabân Imam Muslim neng è dâlem kètabbhâ Sahih Muslim. Dhâddhi panèka, takallama fil mahdin nabiyyu Muhammadu, wa sè abu-dhâbu neng è bâkto ghi' bhâji', ghi' bâkto ghi' na'-kana', panèka Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad è bâkto èlahèrraghi, ghi' bhuru èlahèrraghi panèka, langsung adhâbu, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Dhâddhi ka'dinto abu-dhâbu langsung. Tapè lastarè panèka pas ambu. Mubri Juraijin, sè alebbhârraghi Sayyidina Juraij. Pas Nabi Musa, pas Mubarak Al-Yamamah. Panèka Sadhâjâ panèka acaca neng è bâkto ghi' kana'. Pas è antarana èngghi panèka na'-kana' sè kènè' panèka. Nabi Musa panèka jhughân abu-dhâbu neng è bâkto ghi' kana'. Pas mudri Juraij. Zaman lambâ' panèka bâdâ orèng Juraij. Asholat kalakowanna, asholat kalakowanna. Orèng ahli ibadah, bâdâ neng kobhung. Kobhungnga panèka dâri perrèng bâ' jhubâ' rèya. Sholat, sholat. Teppa'na sholat, èpanggil bân ummina, "He Juraij." Pas Juraij panèka adhâbu è dhâlem atèna, "Ya Allah, ponapa sholat, ponapa embu'?" Panggil polè bân ummina, "He Juraij." "Ya Allah, ponapa sholat, ponapa embu'?" Panggil polè bân ummina, "He Juraij." "Ponapa sholat, ponapa embu'?" Embu' panèka kessal. Sholat panèka sholat sunnah. Samastèna mon sholat sunnat, ambu, entar dâ' ka embu'. Embu' panèka wajib, sedangkan sholat sunnat panèka sunnah. Dhâddhi panèka kessal embu'en pas adhâbu, "Ya Allah, jhâ' pamatè Juraij. Mon ta' sampèyan nangalè karobâna orèng jhubâ', orèng tokang senno'." Panèka pas sèttong sa'at, naudzubillah, èngghi bâdâ orèng senno' panèka. Azina bân tokang pangembala kambing. Tokang pangembala kambing, samponna lahir, pas ngoca' arèya ana'na Juraij. Sayyidina Juraij panèka abhâjâng malolo, ta' toman kalowar, ta' toman. Èdemo bân orèng sadhâjâ. Èdemo, èparobbhu, èghujur, anona, kobhungnga èghujur. "Bâdâ apa, bâdâ apa?" "Jhâ' bâdâ apa, bâdâ apa, pon, nang abhâjâng arèya ollèna la." Subhanallah. "Engko' ta' tao jhâ' apa. Apa ta' tao rèya?" Ètanya'aghi ka embu'en, "Ana'na sapa rèya?" "Ghi ana'na sampèyan. Kan sampèyan alako bân kaulâ." Adhu. "È kemma buktèna?" "Ta' osa buktè, nèka pon buktèna." Adhu. Dâ' remma panèka. Fitnah panèka, "Wal fitnatu asyaddu minal qatl." Pas Sayyidina Juraij langsung atanya dâ' ka ana'na sè ghi' buru lahir panèka, "He, na', cong, na', ana', sapa rèng towana bâ'na?" Ana' ghi' kènè' ajâwâb, "Fulanun ar-ra'i, fulan sè tokang pangembala kambing." Adâ' fadhihah sè embu'na. Nga'-lènga'an, ta' bisa caca, ta' bisa jâwâb. Ngako, "Èngghi bhâdhân kaulâ lakar azina bân ka'issa'. Sakèng kaulâ ghi' afitna'a sampèyan." Tapè lastarè panèka ambu, pon ta' caca, pon sakeccap coma. Pas orèng panèka, orèng tatangghâ ghi' sè wah, ngoca' dâ' ka Sayyidina Juraij, "Kobhungnga sampèyan, mènabi sampèyan kasokan, èobâ'â emmas bi' kaulâ." "Apa emmas, man? Jhâ' pabâli ka sè biyasa polè la. Kobhung jârèya la pagghun anu, Pak." Ta' osa, ta' osa emmas, emmas, emmas apa jâ. Jadi, ini kastar ya kena, polana emmas. Panèka istijabana du'ana embu'en. Dhâddhi, subhanallah, wa mubri Juraijin. Pas panèka jhughân, apa napa nyamana, Mubarak Al-Yamamah. È zaman Kanjeng Nabi panèka, bâdâ sèttong sahabat andi' pottra ènyamaè Mubarak, dâri dhisa Yamamah. Panèka ghi' kana' èbhâkta dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi atanya dâ' na'-kana' sè ghi' bâji' panèka, "He, na'-kana' fulan, sapa engko'?" Na'-kana' panèka ajâwâb, asalla bânnè Mubarak nyamana. Pasèra nyamana asalla? Pas ajâwâb, "Anta Rasulullah, ajunan Rasulullah." Pas sareng Kanjeng Nabi ènyamaè Mubarak. Tapè lastarè panèka, ponapa nyamana? Lastarè panèka, ampon ambu pas ta' acaca sampè' towa. Dhâddhi panèka, Kanjeng Nabi panèka ampon marè terrangaghi ghellâ'. Samponna Kanjeng Nabi lahir, Kanjeng Nabi panèka lahir langsung asim. Lastarè asim langsung maos alhamdulillah. Lastarè panèka pas ngoladhi dâ' ka langngè' adhâbu, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la." Kanjeng Nabi. Nabi Allah Yahya panèka jhughân abu-dhâbu neng bâkto ghi' kana'. Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam panèka jhughân abu-dhâbu ghi' bâkto kana'. Nabi Isa panèka kan èlahèrraghi tanpa eppa' rè kèna. Dhâddhi orèng nuduh kabbhi dâ' ka embun. "Dâ' remma sampèyan selingkuh?" Aisyah dâ' ka Nabi Isa panèka. Nabi Isa adhâbu, "Inni Abdullahi ataniyal kitab wa ja'alani nabiyyan," ila akhirih. Panèka abu-dhâbu ghi' kana'. Pas Nabi Allah Ibrahim, tong, duwâ', tello', empa'. Sayyidatina Maryam, lèma'. Wa mubri Juraijin, sè ghi' bhuru panèka, sè ècarèta ghi' bhuru Sayyidina Juraij, ennem. Tsumma syahidu Yusufin. Maka pas sè nyaksè'è Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam, pètto' panèka. Panèka bâdâ 13 sadhâjâ. Dhâddhi, sè nyaksè'è Nabi Yusuf, èngghi panèka Nabi Yusuf kan, ponapa, ètabâng bân Sayyidatina Zalikha. "In kana qamisuhu qudda min qubulin." "In kana qamisuhu qudda min qubulin, fa sadaqat wa huwa minal kadzibin. In kana qamisuhu qudda min duburin, fa kadzabat wa huwa minas shadiqin." Panèka mon ompamana kalambhina bâddhâ neng è adâ', maka jârèya Yusuf sè teppa', mon kalambhi. Alhasil, mon dhu na'-kana' kènè' ètanyaè, panèka èdhâbuwaghi, panèka jhughân. Carèta sè masyhur ampon. Syahidu Yusuf, sè nyaksè'è Nabi Allah Yusuf. Pas sè nomer pètto', tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', sè nomer bâllu', èngghi ghellâ' sè na'-kana' sè ladal ukhdud sè ècarèta ghellâ' sè bâdâ neng è jhurâng panèka. Bâllu'. Pas sè nomer sanga', "Wa masyitatun fi asri Fir'auna tifluha." Panèka tokang soroyya Fir'aun, ana'na Fir'aun. Dhâddhi, "Wa masyitatun fi asri Fir'auna tifluha." Dhâddhi panèka teppa'na nyoroy ana'na Fir'aun pas ghâgghâr soroyya. Pas ngoca', "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dhâddhi pas ngoca', "Wah, bâ'na ma' ngoca' ngajhâr, yâ? Apa bâdâ pangèran salaènna tang eppa'?" Èngghi bâdâ. Èngghi laporraghi dâ' ka Fir'aun. Pas ngoca'aghi, "Bâdâ pangèran salaènna engko'?" Èngghi bâdâ. Sapa? Allah Ta'ala. "Ayo bâ'na ngako jhâ' engko' pangèran." "Ta' ngako bhunten." Panèka Islam. Panèka èobbhâr bân Fir'aun. Èobbhâr panèka jhung sadhisan polè sè èobbhâr panèka. Èobbhâr panèka, ponapa nyamana, ngalkal mènnya' ka'dissa'. Dhâddhi panèka èghuring rè kan. Dhâddhi, anu mènnya', pas soro alonca' dâ' ka dâlem mènnya' panèka. Panèka ghi' andi' bhâji' ghi' kana'. Panèka padâ kalabân sè carètana jhurâng ghellâ' ka'dissa'. Dhâddhi, nyorot ta' akhèr. Pas embu'na panèka ngoca', "Ya Ummi, panjhennengngan alal haq. Ta' osa nyorot, panjhennengngan maso'." Maso', sabellunna dâpa' dâ' ka mènnya' panèka pon ècabut bân Allah Ta'ala. Dhâddhi ampon ta' ngarassa'aghi sakè' ampon. Sè panèka nomer saponapa? Hah? 10. 10. Pas nomer 11, "Wa fi zamanil hadil mubaraku yukhtamu." Dhâddhi panèka sè mubarak sè ghellâ' ka'dissa'. Sè sahabat sè ètanyaè bân Kanjeng Nabi, "Sapa engko'?" Pas nomer 12, Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10 panèka nomer Zamanil Hadil Mubarak Yuhtamu panèka nomer 10. Sè nomer 11, bâdâ, panèka sè nomer 11. Panèka nomer 10 sè ghi' bhuru. Sè nomer 11 ècarèta'aghi bân Kanjeng Nabi. È zaman lambâ'. È zaman lambâ' rèya bâdâ orèng andi' bhâji'. Andi' na'-kana' andi' bhâji'. Pas bhâji'na rèya nyoso dâ' ka embu'na. Teppa'na bhâji'na nyoso, pas bâdâ orèng lèbât. Orèng lèbât panèka nompa' jhârân. Panèka molja, èmolja'aghi. Embu'na ngoca', "Ya Allah, ana' abdhina padhâddhiyâghi orèng akadhi ka'dhissa'." Pas bhâji' sè nyoso panèka, ponapa nyamana, ponapa, èocol sosona embu'na. Èocol sosona embu'na, pas ngoca', "Ya Allah, jhâ' dhâddhiyâghi abdhina saperti orèng ka'dhissa'." Nyoso polè. Abit-abit bâdâ orèng lèbât polè, ètokol bân orèng. Ètokol, ètokol. Arapa rowa ètokol? Tanya'aghi arapa? Azina. Azina rowa ètokol bân orèng. Buru. Ètokol. Pas ngoca' sè embu'na, "Ya Allah, jhâ' dhâddhiyâghi orèng kadhi ka'dhissa' ana' abdhina." Pas ècocol polè sosona embu'na. Pas ngoca', "Ya Allah, dhâddhiyâghi abdhina orèng saperti ka'dhissa'." Ètanya'è, "Arapa bâ'na, Cong, ma' ngajhi rèya?" Sè ghellâ' ka'dhissa' sè partama, sè koca' molja ka'dhissa', rato sè jahat, zalim sara. Sè nomer duwâ' ka'dhissa' sè èkoca' azina, ka'dhissa' ta' azina, bhunten, dituduh sakèng èfitna. Panèka ghi' kana', ghi' teppa' nyoso acaca. Panèka nomer 11. Sè nomer 12, "Wa Nuhun bi batnil ghari fi yaumi wad'ihi." Pas Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Nuh panèka jhughâ abu-dhâbu. Neng è, ponapa nyamana? Neng è ghuwâ, ghi' è bâkto ghi' bhuru èlahèrraghi. Panèka nomer 12. Sè nomer 13, "Wa Musa ladat tannur, wa Musa minat tannuri wan naru tudramu." Sè nomer 13, sè terakhir, Nabi Musa. Nabi Musa panèka, Nabi Musa panèka kan èlahèrraghi è zamanna Fir'aun. Nabi Musa panèka. Fir'aun panèka kan matè'è setiap bhâji' na'-kana' lakè'. Dhâddhi, saampon èlahèrraghi, Nabi Musa panèka èsosoè bân ummina. Sosoè. Teppa'na èsosoè, pas bâdâ pasukan tentarana Fir'aun aghâlèdhâ. Panèka kan aghâlèdhâ setiap roma panèka èthok-thok, èbukka', èpaso'è ka dâlem, èghâlèdhâ, mon bâdâ bhâji' na'-kana' panèka kala' langsung èbelli. Dhâddhi panèka, teppa'na bâdâ pasukan sè dâri Fir'aun panèka, bingong sè embu'na, sè ummina Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Bingong panèka, langsung Nabi Musa panèka ta' sadar ummina panèka, langsung Nabi Musa panèka èsabâ' ka dâlem tomang. Tomang panèka, teppa'na bâdâ apa ya? Tomang panèka. Ta' sadar. Dhâddhi maso' sè tokang anu ghellâ' ka'dissa', sè tentarana Fir'aun. "Bâdâ na'-kana' dinna'?" "Tadâ' adâ' na'-kana' adâ' apa." Èsarè. Èsarè sadhâjâ ka dâlem kamar, kamar, kamar sadhâjâ ta' èpangghi. Maso' adâ' ka dâpor, ta' èpangghi. Ternyata bâdâ neng dâlem tomang. Bâdâ dâlem tomang, panèka tomang teppa'na apoy panèka. Dhâddhi panèka duwâ' mukjizat. Sala ta' èkello'. Pas èngghi panèka saamponna molè sè tentarana Fir'aun, panèka pas takerjhât sè ummina. Sadar. "Adhu, tang ana' sè bâdâ dimma ghellâ'?" Dhâddhi, è bâktona tentara maso' panèka kaloppaèn. Dulu tako'. "Tang ana' dimma?" Pas ajâwâb Nabi Musa, "Minat tannur," dâri tomang panèka. Nèka kaulâ bâdâ ka'anto, Ummi. والنار تضرم, sedangkan apoy panèka teppa'na ngober-kobar. Èkala' bân ummina, sobung, sobung pan-ponapan. Salamet sadhâjâna. Dhâddhi panèka dua mukjizat, bisa abu-dhâbu, pas jhughân ta' èkello' apoy. Panèka sabellunna èocol bân ummina sè pas, ponapa nyamana, nyanglat ka neng è Songay Nil sè pas ètemmo bân Fir'aun ka'dissa'. Dhâddhi panèka bâdâ 13. Kanjeng Nabi Muhammad, تكلم في المهد النبي محمد ويحيى وعيسى والخليل ومريم ومبري جريج ثم شاهد يوسف وطفل لدى الأخدود يرويه مسلم وماشطة في عصر فرعون طفلها وفي زمان الهادي المبارك يختم وطفل عليه مر بالأمة التي يقال لها تزني ولا تتكلم ونوح ببطن الغار في يوم وضعه وموسى من التنور والنار تضرم. Panèka, ponapa nyamana, sè èriwayataghi sareng ulama. Bâdâ jhughân karomah sè tèbâ neng è zaman ampon modi, èngghi panèka sekitar 200 taon sè kaadâ', panèka neng è naghârâ Yaman. Artèna kan ampon modi panèka 200 taon ampon dhâri Kanjeng Nabi panèka ampon neng è naghârâ Yaman, bâdâ orèng walina Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka andi' ponakan, andi' pottra ponapa? Andi' pottra panèka èlahèrraghi ghi' kana', pas è bâkto panèka bâdâ tarètanna panèka aziarah, rèkana nyapot pottrana panèka, pas adhâbu dâ' ka pottra sè ghi' bhuru èlahèrraghi panèka, "Cong, nyabis bâ'na ka majhâdi'in rèya." Majhâdi'in panèka jhughân termasuk minal auliya jhughân. Padâ-padâ walina kabbhi panèka. Sè adhâbu jhughân wali, sè adhâbu jhughân, ana'na jhughân panèka wali jhughân. Panèka pas jâgâ. Ajhâlân seperti orèng towa biyasa ajhâgâ. Asalaman dâ' ka sè majhâdi'in panèka. Abâli polè ka embanan rèya kan. Tèdung èngghi pas sampè' satowana èngghi ta' jâgâ polè. Tapè panèka ghi' sadhâjâna panèka sè abu-dhâbu panèka teppa' èkaparlo malolo rèya kan, teppa' sè abu-dhâbu. Dhâddhi panèka jhughân jâgâ. Jâgâ ajhâlân. Subhanallah. Jâgâ na'-kana' ghi'. Walhasil, wa qila, ca'èpon, wa qila, ca'èpon. Wa qila. Allahu a'lam, sahih ponapa ta' sahih. Tapè panèka carèta para mutawatir carèta panèka. Wa qila ca'èpon bhindhârâ saot. Bhindhârâ saot panèka nyaot dâ' ka ummina, ghi' nèng è dâlem kandungan. Dhâddhi, ummina teppa'na asholat, abana panèka pas nyarè ummina, "Dâ'emma, koma dhika, dâ'emma bâ'na, dâ'emma bâ'na?" Ah, teppa'na asholat, bhâji' sè bâdâ è dâlem kandungan panèka ajâwâb, "Nèka ummi ghi' asholat." Dhâddhi samponna èsentarè sowara panèka, "Boh, marè asholat, ma' ghi' bhuru bâdâ sowarana bhâji', sapa jârèya?" Kan adâ', "Ghi' panèka pottrana sampèyan sè bâdâ è dâlem kandungan." Maka panèka ènyamaè Muhammad Saud. Dhâddhi Muhammad, bhindhârâ saot panèka. Panèka majhâdi'in Sultan Abdurrahman, Rato Sumenep. Sapanèka hikayat sè èterrangaghi neng è dâlem Manaqib Rato-Rato Sumenep. Tapè panèka ta' mustahil, bhunten. Sabâb panèka nyama karomah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.